So ayun, hello, what's up mga kakadwa. Tatangal daw ket apan tayo mamedjay ili iti Asinggan. Kitaan tayo no kasano kapintas di ili ti Asinggan. Toy ili mi. Kitaan tayo ti view na ti ili mi. So katuandak mga kakadwa. Jay kakadwa arti tayo ilin. Dito iti ili ti Asinggan, Pangasinan. Ado ti napipintas ken nagagwapo. Pintas ni madam. Opya. Asinggan Public Market. Dito ay apo ti Public Market ti Asinggan. Save more. Kaslalit mo tayo laeng jay ili. So man ti tao ta nagputot kami tating tingal daw pay laeng. Uy, partak ko. Dapat ti pagkakot yun pagkakatangan ti manok nga nabiyag ni mga kadwa na matang kayon. Fresh na fresh. Plaza. Kitaan tayo mo no kasano kinapintas na jay plaza. Ti simbahan ti Asinggan ni Katoliko, Roman Catholic. Di tamat banger na ti plaza. So pantayo kitaan jay unag na. Tayupay. Balin siguro ito yung pagparke kanan. Safety. So hintayon munag tayo J Plaza.